mae Gorky Zygotic Mynci fe'n o aelodau, mae Jonathan, John, a Eira, Mr Pop Quiz, dim ond popeth, John a Eiros a Richmond. Reit, ydych chi wedi bod yn mynd ers pryd ers mis? Ionawr, 91. Ydych chi, felly beth, blwyddyn a hanner, just dros blwyddyn a hanner nawr, Ia, o'n i'n mynd fel acoustic. Fi a John acoustic blwyddyn cyn i fyny. Sgri gwneud yn lot o gwneud ymwneud â nes London ydy. a wedyn defnyddio'r un ar gyfer Orcys wedyn, Ia. Wedyn, o'n i yn tymlo, nes i clywed beth o stwff chi llynedd, a wedyn stwff, ydych chi sgwennu mwy o stwff nawr, ma'n wedi datblygu lot fwy. O'n i'n meddwl falle eleni, sych chi'n ei fwy impact, ond beth mae'n sydd wedi digwydd? Achos ych chi yn gymharol boblogaidd, ond dwi'n gweud i digwydd to yna. Ie. Blacklisting efo. Chi gael eich blacklist o? Ie, Be'n barod? Ie. A fi gael lifestyle. Wrth ni bod ni ddim yn cael ei hypo lan, neu bod ni'n sy'n aros yn cymarol fach am gwbl mlynedd. So wedyn ni lli, chos be gen i dwi'n cael mynd rhoi mewn i position eitha dodgy. Mae siŵr bod y bwnd o ddigwydd bod pobl wedyn yn categoreiddio chi yr un modd arl yn fel begyn, jyst achos bod chi'n fand ifanc wedyn. Chi'n meddwl bod yna lot o fand ifanc yn gwrs lle wedyn yn cael yr un fath o ebwysau neu be? Ie, fi'n credu bod rai, dyle ddim bod lot o bands ifanc o beth. Sa'n cael dyle rai yn cael gael mas o assembly, wel, mas o. Mae lot o'n nhw jyst yn ffordd yn resymau yng Nghymru. Fel Ritman wrth resymau yng Nghymru? Wel, imagely, mwy na falle, jyst... Be, oedd yn cael cop-off, ti'n meddwl? Ie, that's what it is. Felly wedyn ti aml felly meddwl bod chi wedi creu'r band yn resymau iawn? Ie, wel, mwynhau. Sgri pop music. Ie? Ie, gan i. Bit of fun. Ie, a felly, beth wel, sef yn bandi eraill, ma'ch cyflwych chi nawr. Pwy oedd y bandi? Bych chi'n meddwl o'r bandi sydd nawr, fi'n mynd i sy'n o'ch Gymraeg a bod fi'n dweud hwnna, yn Fara Nghymru. Sy'n lot o beth i'r awr, sy'n ei creu. Flaps datblygu a pimp i gael. Fel ffydd i'n yna? Ie, that's about it, really. Felly, beth ydych dylanwadau chi ti fas i Gymru wedyn? Psychedelia, 60s. Ie. Oedd hwnna'n roots? Ie, oedd hwnna'n eiwa lot yn y fideo nethon chi, i'r agor yna. Ie. Reit, wnaethoch chi sesiwn efyd Radio Merseyside, do? Do, ond chi newid dweud wrthau yn y pan. Be ddigwyddodd am hwnna? O, nath ni yn fyw. Just in straight off fyw. Yn fyw yn y studio wedyn, ie? Ie. A hwnna, o cyn ni, o'n i ddim yn gwneud stuff yn 24 Track Studios. So, getting polished, like. So, o hwnna, ni gyd yn mynd. Bod, eisiau fi... So, we've just got live feeling up with you. Let's have this stuff. Felly pan ydych chi'n recordio nawr ma'n bydd snwyd chwarae yn Well, the rhythm tracks just yn live. Yeah. In the melodies and just it. Iawn. A reit, wedyn, so ydych chi'n gweithio ar... Chi'n sôn bod chi'n sgwennu stwff dran amser. Chi'n mynd i wneud fel album, concept album o beth Cymru nawr. Ie, ni'n cymryd. Ie, Anna a Pyr. Na, ni'n mynd i wneud stuff da, pianos, violin, stuff. Dim drums, dim guitar, well, guitars, acoustic guitars. Just Karen Simple. Then we'll film on Just for the films. Just for the films.